sahabat ditolan saudara, Assalamualaikum. Hendaklah sungguh dengarkan alasan Al-Quran yang jujur. Di surah Al-A'raf ayat tertaruh ayat 127. Wa inna faqahu mendengar khairu maka Nabi Musa berkata Aywa Musa dah bermaklum sebenarnya kami lah kaum tinggi dari engkau tuah batin pun berpangkat tinggi kalau benta susun itulah kata Firaun la'anat kan Nabi Musa menunjukkan pangkat dan sesombong dado suara nagagang ujung ceng yang lama diparua Firaun lah nyata orang sikapi perintahlah turun dari Jibril ke Nabi Musa supaya mengusir nama Firaun paraniai sapula muaram Maria surah di lautan Firaun lah meninggal, Firaun lah mati lah sampai ajanyo dia mengajar Musa utang babai dan jangan menyasa menyimpan musuh apabila kau kepinta kenapa bau jua penyimpan aku tangga umum kaki itu ketukang pintu usus kaki itu ketukang silawai kita bersilawai di mana-mana tampi kaji dibuka lah setidak otak nagadang lawa jalan nanci anai nanci galak banyak galemi dengan galema naji macam puju ciri caca sabuannya lagi nanaka dalam sidang ala banyak kejadian dimasuk sekarang biar di Solo biar di Kota Padang biar di Bukit Tinggi walau di Padang Panjang biar di Solo di Cupatala biar dia nak awak atau dia nak orang biar di kemanakan awak walau kemanakan orang biar di sana awak walau di sana orang biar di kampung awak walau di kampung orang tak lagi kadang gadi-gadi jangan muja-muja kalau nak gadi di kita pandang lah suku memakai segala nak jarang lai basi rawat pensil lah tasiko pinggang kalau nak muja angka kita bilang lah suku puluh barang panjang talingonya kini lah banyak basubang kakinya kini lah memakai galah tambah pula barabi panjang rambut dan hitam lah bacolo pirang kadang babantu boleh dari Jepang kadang babantu si anak pang kadang babantu kena randa bilalang itu tandonyo lah tak boleh pasang lah patut Sumatera Barat diampai di kampung gadang lasa lupa saju sawah ladang balon balale bina tulang pulang najang dah dipakai di masuk lah sekarang elola buang
إماك سبانا بليا رسولي علي كل Sambuangan Allah dari kami aduh dari panah lai arjuna Allah orang bariba anak monelai magodalah kami sambungi oleh karena dosa ababyo dan lebas Allah dia dobaga Allah قلبي إمكن لكننا نرجع ألا تجب ولا أسير أقول لك لدوسنا كمي ونلا سدابا أتانيو ليتانيو ديلايك ألا نندي مقوبا أسامولا Tar untuk ladeka kami aduh terima lah kasih banyak iyo ay terima oh syukur lah ya Allah dari sana so oh darun ilallah Itu yo en matol la matanyo
sama suri alimu Tuhan pula namo diri kita alam mayu apun namonyo Allah salam narangkan bagaimana dalil mengatur kiro nalai baitu iyo enam tolan tanyo sabana ladnya padeni udan tolla malade batanyo sidang lapak lagi andai dahulu kami baju Tadyola kami bungkul lebu esaku diko kami mengaji kasapata jodoh Aki pengajian baru tadi jawabkannya karena pengajian penting ada kita penting sekali di bidang agama saudara harap jawabannya disambung gajinya ladanya nyawa tubuh lenanya to nyawa nak suci sungguh naknya to pulo ladanya ai supaya na terang ada ke kau jauh ibarat main di tanah lapang mulananya to lada masuk kepala ona sana hati lah si penonton lada mamanda umpama untuk dibawa pulang hidup dipakai mati ditumpang lain dengan nyawa berjalan gamma ini para mayai mana jadi sandi hati sore sajadah gelar ayat terjali semua sawahu oleh para menerangi warna pada pihi dengan minuhi sama so Tuhan menjadikan insan awal kejadian karahim dia bernamun kepala dia masuk di sana laisa masuk air antara jannah kontan hampir 10 hari dia nur pasama to hampir 10 hari nona bersama to kemudian itu malaikat telah tiba aman jadikan nur pada dia Allah kanamu arati Allah Ta'ala dia darah sama to hampir 10 hari nona bersama to hampir 10 hari lai sama sorot pa hampir bulannya bilangan sudah hampir bulannya ya ayah bila panu Saratu belado pulo iyo lai ko delagano sungo odi masolan iyo nyo itu olai tu halad iyo manuro lai manyuru dari malaikat kamanja puilada iyo nyo aruh omanja puilada iyo nyo nyawa iyo ka untuk anda iyo nyo tubuh odi alam lai nyo zara iyo nyawa lad iyo tataro Dalai junur Muhammad Osalah kahadaiyo sabiyo agamo dia lad iyo nyo itu malaikat lad iyo hambuskan Ladi tiup lada iyo kanyawa dalam lad iyo nyo Laisa badan masuk lada iyo di kandung Iyo lainan hampir
bulan odi masuk ada iyo nyo itu ira dan lada iyo nyo Tuhan le anggota lada iyo bagara iyo lai balahan Olay tangan lada iyo kamuluy Olay kaki lada iyo balipe Okaan lada iyo dirayim Oma itu lada iyo latampi Kaan lada iyo nyo ini Dilay hana lada iyo lah kaji Sama solada iyo nyotubuh iyo barnamu da iyo jasamani la sama solada nyojawa iyo barnamu dengan lai rohani alaika do da iyo itu apa bilo la da iyo sapai Olay baru lada iyo barnamo iyo insan lada iyo sejati Odi bari lada iyo baraka Oban pasulah di diri Oleh untuk lada iyo panimbang O zahir lada iyo batini Aku bilo da iyo nyohana Olayan no da iyo gilangan Olayan no la gilangan Iyo ay sambilan bulan Delay anak lahir Iyo lay dari dan lay kaduangan Olay awal lada iyo lahiyo Onaru lada iyo nyo badan Olay baru lada iyo rasonyo Denan lay dari hai perasaan Oh dari nan angin datang kedinginan Karena dinginnya tangilah tiba Oh anak menangis itu sebabnya Karena menangis janji lalu lupa janji ke Tuhan yang asa Karena lalu dayonyo setan Karena setan musuh yang kontan Oh jaranglah cari kalau kode balang Jaranglah musuh kalau kode lawan Oh musuh lawan itu pasaran Apa ngajiannya kita sama to bayangan Bahasanya nyawa taannya jajam Na ulu nyo suci Aduh yasan Oh kumuhnya nyawa datang kemudian Ibu bapaknya kurang asuhan Oh kurang didikan keikamu Islam Itulah sebabnya mangkonya kumuh Oh sampai duraku ke Tuhan tak patuh Sampai menjadi si kafir yang kumuh Ke dalam neraka badan disapu Lah itu keterangan nyawa tubuh Desa manusia yang ditutup Olehlah wahai sahabat Iyo itulah saudara
dari soal pangaji ala jadilah niyo de rasonyo. Atalabi ayo de tak kurang maaf yo de nan kami pintu. Ini iyo nalatigo. Ede na pulo la de masonyo. Oh maso menyambula de nyogayu. Ya kalai kama jawab tanyo. Oh karanore kala de nyokamila sudah melempar yo de kantanyo. Ya itu de topanan la singgalang memang de koncola de nan lamu. Oh tantu yo kala de nyokami kini tahu bapa orang mananti yo to. Mananti yo de nyo oto. Oh di tapi jalan de nyorayo. Mama kayo kapang kala talingo. Ay balong na niyola de nyo tanto siya sopirio nyo de mambao. Ay antana sopirnya orang dalam, anta sopirnya ay orang gilo. Tayo sopirnya orang Jepang, anta sopirnya deh orang Cino. Oh deyo ini de jawaban dari kami yolan badu. Oh diawali dengan la bismillah. Kami dek mana jawab tanyo. Oh dikaji la nyobana sama soyo dahulunya. Sama so diri dalam alemu Allah nur hulayat yo kanamonyo. Endela itu nenamu diri yo sawana katunan lah disanu. Oh delayo nur nan baca yo hulayat hidup samparono. Endela ba itu lah nyobana nantenala oenan lah sudaro. Kau dikaji banayo de alamnya. Oh analah saudara, yaitu bertampil di alam dengan kudus, alam suci yo samparono. Denan de alam la denan jannah di balanan iyo deh jarannya. Oh sedangkan alasan menarangkan yo denala kami banyak. Sima iyalah dekan banana kami yo de paparkan pulo. Oh cali di sureyo de al-ikhlas di sano mustinya basuh. Cubonan melah cali supaya nak laki nan lapi cayo. Oh delayo alayo kami jawab sepanjang yo tanyo lah nanti bo. Satu tulan denyo tanyo lah satu pulo de jawabnya. Ay kodo tolam lah denyo tanyo de kami 20 penjawabnya. Malabi kami lanyo tidak. Oh mengurangi rasa siyo. Malabi kami ne aja-aja. Oh mengurangi dayo samparono. Nalako sanang hati dan sana la saudara. Adi siko panayo la arajo naro misa sai kamai la tabedo. Memang kabar yo denan lidah di bawah yo denan bahkatuh gado. Oh kombatanyo iyo la nyoju panontonan panitia nyo sahajo. Denan tapasunan la dihampai barang desado kata kau. Ako soal tanyo yo debatanyo cukup saringo de nyoiko. Ande talabi ande takura. Ade layo mahala kadi pinto. Alumari lalar juo lalar ipana. Hai sekarang nangko lah barambuh angin buya dari soe. Oh dari muaro lah bagi cau buruang. Oh di dalam rimbo. Oleh maklum buya darwi
iso baru tiba odimu ko bersama agayo talambe karena ado sababnya Allah selamat datang selamat tiba selamat bertemu di malam nangko ya sebagai perisi kanda Ustaz viral kita indah dan takui ombak jobadai joriak tanam badan tagamang ulah deburut badan marasai abini di rumah abalante angan Dawak takui ombak jobadai joriak tanam badan tagamang indah wak takui ukunudin badan kajarai meninggal anak onan alun gadang asuanan nurang adia dangakan indah ditimbang salah habananyo asina nakiba kuja pitana babu asara patih jadinya bisa dena Johanna di sinan badan tak kuja pitana babu asara marano jadinya sagalola sakitila kaminalla juboyo salmon na ulu punyo karajo kalau lagu tuan salmon memang saraju ibaelo nilai ka pagi salmon lada nyo sajo iko tu kolai kota banyo kami berdua mantari pulau timbo dan timbal semua dirawat baju nanta timbo habis bersilawat idola lari tuan kuel sakit tangan dibuenya la tuwa watan bersilawat idola dende namun itu aisan sarojo sikalabu ala de batang sikalabu ore de basawa pucu manulai delikadu kan hai kamande kandu kamiran taulah dia yusan sa akira kera la kulambu Bandilan tao to puso pacara indah bertemu indah
nene tapi kapata tangko jojando Sitala bola de batang sitala ore basawa pucu manjulai ada kado kan ada kamande kado Masih mabilo la maula jadi marapulai dari canduan lekalubu atara Oto barati nani biara di tampuang puya dalawis babin mitigo walunde na coba Salamu idola di tampuang kunur dino mencilo jawi alun den cubo ada batang sigalabu ure basau ucu manulai aden kadokan kalam kamdo nakam dinanta dia yunusan itu amanyo salmon tul kalin ninya yo sai yo nyomana de kami akan membawa kadang la bertemu yola di tampinaku Olai yo takkan walau lagu nyola lamo raso jojo le tanda kana iramanyu itu iyo itu konyo nyola gudang dudai mode nalamo sepakai pengajaran kita bersama jo awet muda iko namanya apabila anda mau awet muda sesungguhnya muda sekali obatnya usahakan selalu gembira walau sesen pun uang tak punya kalau perlu banyak-banyaklah tertawa tetapi jangan seperti orang gila bagi yang sudah tumbuh uban di kepala walau sudah tua coba berbini muda bagi yang tidak mempunyai gigi lagi pasang gigi palsu walaupun gigi jawi kalau mau mendengar nasihat saya pasti anda akan melihat hasilnya 10 tahun kan lebih muda dari usia anda semula apabila anda mau awet muda coba lakukan kami punya bicara ala bagi yang sudah tumbuh uban di kepala walau sudah tua coba bertiga-tiga oh juga bagi yang tak mempunyai gigi lagi pasang gigi palsu walaupun gigi jawi kalau anda mendengar nasihat saya pasti anda akan melihat hasilnya 10 tahun kan lebih muda dari usia anda semula kritik hai tulang bawang kalau bibir tak gigit sakit bukan kepala hai keripik hai lah tulang bawang adik deh lah tukang sabi dia abang tukang kritik hai lah tulang bawang oh adik lah tukang sabi dia abang lah tukang tongkang ding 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 ding
Walaupun sakit tapi tidak terasa, itulah karena adanya rasa bisa menghilangkan rasa sakit, juga bisa bikin masuk rumah sakit. Torak keripik, Hailatul Ambawah. Kalau ada yang gigit sakitnya tak mau bilang. Keripik, Hailatul Ambawah. Telah dekat bukit mencari anak siamang. Keripik, Hailatul Ambawah. Geser adia sadiki, bau nadia bau biangan. Keripik, Hailatul Ambawah. Adik tukang keripik, abang tukang bayar hutang. Keripik, Hailatul Ambawah. Oh, adialah tukang kredit, dia abang tukang silawai dulang. Ding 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 walaupun sakit tapi tidak terasa, itu karena pasti adanya cinta. Bisa menghilangkan rasa sakit dan juga bisa menimbulkan penyakit. Torak keripik, Hailatul Ambawah. Oh, lagu sabana sakit, yola rangkuangan. Lagu sabana sakit, sakitnya ke pinggang. Olah jadilah rasanya dari kami badu. Tadinya tolan bagara pulo, tantu nanyo tanila kabagara pulo. Sekali di sinan lah sekali di siko. Delayu jala jopane babalebi aso Biasa dia dan dia solimbago. Aku sakona lamu Lai komuninya di kami badu. Panah Arjuna sekarang nanggung. Oh, singgala tadangan untuk orang babalia. Oh, inggo jalan deh. Orang babali dalam inggo jalan. Adimati la indah karusuh sampai hanya kini alun mulia pulang nenek Sampai nyokini alur boleh pulang. Analai rami la ura la di payo kumbu rami de anal koto tu. Rami la de anak lai koto tu. Sada kanan gae la kawin batambu batoku dan lamaran dojo. Onde mangkolongku dari milan marano yu. Dele batoku dan linda basaleno. Excela garante la pasa guda karena alanyo kuntila de bakuro puro anak alanyo kuntila de Bakuro guru salawe kode alam ta tambang baton kudan nila de marando yu. batu aku dan almarando Detala bila tak kurang delai maaf kami pintu. Iyolai tahdilar kar kami la kabagara la de nyopulo. Ibai balada La tarambanyo. Ibai bajalan bakilo kilo. Ola tiala data panela dino. Aku perlu baju curah terapi
kaki ke perjuangan duduk berselu. Tangan lah saki menggungu adulah tindak kota di dolar niyo. Oh babi tak bunuh. Kita tujuh kami babi tuah puluh. Garah bakawan garah bakonco. Olah jangan karapan sekarang nang kola banyak jadi bakawan lah semua kita. La di mana basuh di mana ne basuh la kanyo kawan desang ka udaro. Kota iyo kawan lain sama nak tamedo. Tapi indah di sako jomi kola de baleno. Dalai kuihnyo kadang la isinyo ampoh la dini ko bana kawan tabedo. Olah tinggi nyoruo iyo lai pado moto iko buninyo na kami na banyak to. Kacim pompa menana mandi kucika pamen nana kato. Anak tanjung kalau kabau la kapulang ila sanjo. Kota